l'oublie souvent, mais dans les anciens récits, la nuit était vivante. Elle ne se contentait pas de tomber quand le jour s'en allait. Elle avançait sur le monde comme une présence douce et silencieuse. Et cette présence portait un nom, Séléné. Chaque soir, elle traversait le ciel à bord de son char pâle, traînant derrière elle une lumière douce et glacée. Elle ne parlait jamais, elle observait, elle veillait. Déesse de la lune, sœur du soleil, fille du temps, elle éclairait le monde sans s'y mêler, distante, éternelle, inatteignable, jusqu'au soir où tout bascula. Ce soir-là, alors que les ombres s'allongeaient et que les vents des collines soufflaient plus lentement, elle aperçut un jeune homme endormi. Il était allongé dans l'herbe, les bras repliés sous sa tête, le visage paisible, presque irréel, dans le clair de lune. Il ne rêvait pas, il ne bougeait pas, et Séléné s'arrêta. Elle resta là, suspendue dans le ciel, comme figée entre deux battements d'ailes. Ce n'était pas un dieu, pas un héros, juste un mortel. Alors, elle revint, la nuit suivante, et la suivante encore. Elle se posait tout près, sans bruit, veillant ne pas le réveiller. Elle lui parlait à voix basse, lui racontait les mystères de l'univers, les secrets des étoiles, les douleurs du temps qui passe, les choses que seuls les dieux savent. Et lui dormait toujours, inconscient de la présence d'une déesse penchée sur lui. Peu à peu, Séléné cessa de regarder le monde. Elle n'attendait plus que la nuit tombée pour le retrouver. Mais plus elle l'aimait, plus elle craignait ce qui viendrait. Le jour où il se lèverait, plus vieux, le jour où ses traits changeraient, le jour où tout simplement il mourrait. Alors, dans un acte désespéré d'amour divin, elle s'adressa à Zeus. Elle, la silencieuse, osa parler. Elle lui demanda de suspendre le temps, de préserver Endymion dans un sommeil sans fin, sans souffrance. Qu'il reste beau, qu'il reste là, il reste à elle pour toujours. Et Zeus, amusé ou touché, accepta. Endymion fut plongé dans un sommeil éternel, ni mort ni vivant. Il n'avait plus de rêve, plus de mémoire, plus d'avenir, mais son visage, lui, ne changea jamais. Depuis ce jour, chaque nuit, Séléné descend jusqu'à lui. Elle s'allonge près de son corps endormi, elle effleure ses paupières, elle lui parle encore, elle l'embrasse parfois, mais il ne bouge pas. Il ne bougera plus jamais. Elle a gagné le droit de le regarder, mais elle a perdu tout le reste. Et quand dans le silence de la nuit on lève les yeux vers la lune, ce n'est pas la lumière qu'on voit, c'est une déesse qui regarde encore et encore l'homme qu'elle aime, mais qui ne s'éveillera jamais.